Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus tig los saib txog Suab Moob xov xwm. Kuv yog Richard Vaj Lwm Vaj. Xov xwm nyob rau zaum no kuv coj nej mus saib txog lub koob tsheej tshwm sim rau Senator Foom Hawj los qhia txog nws tej dej num nws tau ua rau laj mej pej xeem yav tas dhau los, thiab nws lub tswv yim yuav ua rau yav tom ntej rau peb tsev neeg Hmoob thiab rau cov laj mej pej xeem uas nws tswj nyob rau lub xeev Minnesota. Yog li txhob rawm mus qhov twg, tig los saib txog Suab Moob xov xwm nyob rau nram qab no, sib ntsib dua ib pliag. Lub 10 hli ntuj hnub tim 17 xyoo 2014 nyob rau lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, tau tshwm sim ib lub koob tsheej rau Senator Foom Hawj tau los nthuav txog thiab qhia txog nws tej dej num nws tau ua tas rau laj mej pej xeem yav tas dhau los. Nyob zoo txog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub 10 hli ntuj hnub tim 17 xyoo 2014. Kuv yog Pov Lis Vaj, yog Suab Hmoob tus tub muab xov xwm nyob rau lub xeev Minnesota. Txuas ntxiv mus kuv ua coj peb mus saib lub event cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ib cheeb tsam rau ntawm Senator Foom Hawj, lawv ua ib lub koob tsheej tsim tsa thiab caw Senator Foom Hawj tuaj piav qhia txog tias ua li ob lub xyoo dhau los ntawd nws pab niam txiv pej xeem tau li cas thiab tshuav ob lub xyoo tom ntej ho yog dab tsi thiab. I'd like to thank everybody and to be here. We are here because we are engaged people civically, and we are centralized Hmong voters. We're not decentralized, we centralized. That's why I'm, you know, taken to heart, and it's a great honor that the people speak ahead of me, you know, mentioned mostly my name, but I could not done without you. I cannot done without member of legislature. I cannot done without my political peers. You know, it's everybody. But because we are here to decentralize Hmong voters, that's why my name was called more. But I will call your name soon enough. And I'll begin speaking English first, and then we'll conclude with some Hmong. And if I get very excited, it will be more Hmonglish if I get excited. I may be one of the few here in this room, or one of the few Hmong in Minnesota that has seen the growth of Hmong American civic engagement going all the way back to 1991. When I moved from Kansas to Minnesota to start the first Hmong television program called Path to Unity, Kev Koom Siab, it's an informational program, I met a young lady. At that time, she was pregnant with her first son. And she worked very hard. She worked very hard campaigning to win the school board. And I remember Mayor Scheible, our former Mayor Scheible, and a few others, you know, liberals, progressive Democrats, trying to help her getting her DFL endorsement. And at the end, she became the first Hmong ever get elected to office and on the school board. Then shortly after that, we formed the Hmong DFL caucus. A few of us come together, we formed the Hmong DFL caucus. And that lead to find a successor to Chua Lee. Neil Thao was the second Hmong school board, and Cudjoe Kong Thao, you know, was the third school board. A decade later, like 2002 and 2003, you know, we were at the height of political engagement. We elected Mim Muas as the first Hmong senators, state senators, and we elected Xai Thao as the first Hmong American state representative. But, I mean, however, we have any big success, they always have drawback. They always have drawback, and we stretch ourselves a little too thin. And sometimes we are unclear with our vision. We try to be more inclusive. We move on trying to create an Asian American caucus, and we miss the idea of centralized Hmong voters. At the same time, some of us even trying to engage more in serving our Senate district caucus, which is important. All of this idea is important, but we kind of miss the idea, again, centralized Hmong voters. So, you know, again, I realized that part in a decade later, 2012 and 2013, you know, I realized that, hey, we had to come back to build our base. We had to come back and build our base. Our base are centralized Hmong voter, and then reaching out, build a coalition with Somali, Hispanic, African American minority voters if we want to be a strong Democrats. And then we ally with the unhappy white voters or the white voter that felt left out, or the progressive white voters. That's how we can engage, that's how we can empower our people and maximize the turnout for the Democratic Party. And that's what got me elected, and I'm sure that the same process worked for Dai Thao, worked for Blong Yang, and worked for Chu Vu, because we believe, you know, the idea of centralized Hmong voters, and that's why we are here tonight. I have been in office about almost 2 years now. You know, 2 months, it'll be 2 years, and I have been part of many accomplishments for the state of Minnesota and for the people of East Side Saint Paul. From affordable health care expansion to tuition freeze to all-day kindergarten and raise the minimum wage. And I'm honored to be at the table representing my constituents of the East Side, and also very honored to represent the Hmong community as well. In the next biennium, 2015 and 2016, some topic may be the same, but many topic will be different. Member of legislature would agree with me that, you know, transportation, housing, education, health and human service, and workforce development will be some of the top issue in this coming session and the latter biennium. As member of New American, I see something a little different from my, you know, fellow legislator, you know, and one request, maybe one and a half or two, one request that I would like to ask next legislature, I will want to work toward the legacy funding, to get legacy appropriation to support development and improvement of soccer field in the metro area where there are large growing population of Hmong, Somali, and Hispanic. And that, you know, I will come knocking on your door, I will ask for your help in the House and the Senate as well. And the one and a half thing is that you probably heard on the news a couple of weeks ago about the shortage of squirrel population. That will be one of my bill I work on for this community, for the Hmong community too, to increase the squirrel population, you know, for our community. So this one and a half thing is what I want to be working on. Beside, you know, more important project like education, housing, you know, healthcare. So now I want to switch to the Hmong language because that's what my friend, my Hmong member, my Hmong community, my relatives are here. They are here to hear what I want to say. And, you know, I just want you to bear with me and not to be questioned too much, because I'll just base on the idea that the betterment of Minnesota will be the betterment of the Hmong community. So under that guideline. And before I go on and speak Hmong, I saw Mr. Leng Vang just came into this room here, and I like to acknowledge him because we want to maximize Hmong voter. And Mr. Leng Vang is GOP affiliated, but he's here with us tonight. We want to grab everybody, every Hmong, whatever the idea, we want them to vote for all Democrats candidate this year. Al Franken, Martin. And I'm not just acknowledging him because he's here tonight, but I acknowledge him because a week ago, he threw an extravagant fundraising party in Stillwater. You know, and Representative Schoen was there. So as you know, like our Assistant Senate Leader, Katie Sieben was there. He threw and he raised over $10,000 for Al Franken. So, Mr. Leng Vang, can you stand up? And I went to Wisconsin last week to support Mary Burke, to rally Hmong community to come out for Mary Burke. And I told the Hmong in Wisconsin, And we're predominantly Democrat here in the state of Minnesota. But I got the Hmong Republican on my side too. So we all together are gonna vote for Mark Dayton. We're gonna all together vote for Al Franken and all the Democrat candidates. So you in Wisconsin should follow us and vote Democrat. Get Mary Burke out there. So that's what I told them. Yeah, so now I'm switch to Hmong. Nyob zoo sawv daws, thov hawm txhua leej txhua tug ib zaug ntxiv zoo sab kws mej tuaj na, vim tas muaj mej thiaj li muaj kuv. Mej xaiv xaiv tau kuv mus sawv cev rau mej nyob tim state capitol. Es lawv puab has cov kuv taab tuaj has lug no twb yog cov kws has yaam kws kuv tau rua ob lub xyoos dhau lug no, xwb tug peb thuam tag ntau tub lub ob peb yaam thiab no. Tej cov yog moog rua Moob, tej cov moog rua Amelikas. Tab sis txawm yog rua Amelikas los yeej muaj peb Moob yeej muaj feem rua tuab si. Kuv tsuas thov kom peb ua sab ntev, cov kuj tub rog ua sab ntev, peb tuav teg kom peb ua tau tug peb thuam hov tav. Kuv tsuas nyob tog xwb na, nyob tog kom peb ua tug peb thuam tav rua lub xya hli ntuj lwm xyoo tom ntej no. Has rua cov kuj tub rog, yog tas mej ua ib lub suab, txawm mej muaj ntau paab ntau pawg, tab sis yog mej ua tau lub suab, yaam kws mej ntshaw, tug dlhau le peb ua tau tug peb thuam tav lawm, yaam kws mej ntshaw tag tag yuav lug txug ntawm mej txhais tes. Kuv has no rua mej cov kuj tub rog. Tsis tas ntawd has rua cov tub laag tub laum has tas txuj kev dlhau, Gateway Corridor lawv puas taab Lourdes Torres nyaj has lawm yuav lug dlhau saab east side Saint Paul. Mej tsum npaaj, npaaj no tsis yog tas npaaj xwb, nyob twj ywm xwb, mej tsum npaaj moog koom lug kev sab laj moog kawm tas cov txuj laij no yuav lug rua saab cheeb tsam east side no yuav zoo le caag, yuav vam meej le caag, yuav poob qaab le caag. Mej moog ntsug puab sab laj hab, tsis yog tas nyob twj ywm dlhau los tej mam le ua npau npau tawm tom qaab, mej moog ntsug puab koom. Kuv mam le thov nyaj lug txhawb txhis tej yaam no kom vam meej, kuv mam thov nyaj lug khu tej vaaj rua mej paab, mej khu tej vaaj tej tsev, kuv tseem thov nyaj lug rua mej txhawb txhis mej cov laag laum kom vam meej ntau npaug ntxiv. Qhov no yog ib qho kuv ca sab kuv yuav siv zug ua rua yav tom ntej, rua xyoo tom ntej no. Has rua cov tub ntxhais kawm ntawv, mej meem rau sab, kuv nqua hu kom mej moog kawm rua saab technology, science, engineer los mathematics. Tsis tas ntawd kawm moog ua teb hab, tsis yog ua teb siv dlaag zug tab sis kawm ua teb xab mais tshab tam sim no. Kawm ua teb xab mais tshab tam sim no, yaam tshuaj dlaab tsi, yaam khoom dlaab tsi yuav zoo rua mej lub thaaj teb, yaam dlaab tsi txhaj le kaav tau yug peb phav phaav leej rua yaam tom ntej, moog kawm rua taab agriculture. Peb yog cov tuab neeg kws txawj ua teb tshaaj plawg. Ntuj tsim peb lug peb txawj ua teb, kuj yog qha peb xwb peb txawj ua lawm, tab sis kuv xaav kom cov tub cov kiv saib rua qhov kws yuav moog kawm ua laj ua teb hab kom mej paub tas ua greenhouse no caag, ua kws organic no ua le caag, kuv xaav nqua hu tej yuav muaj nyaj txag rua saab no hab. Hab yog mej kawm rua political science no, kuv nqua hu mej txhob kawm political science nkaus xwb, mej tsum kawm ib qho minor ntxiv. Mej qhov xwb mej txhaj nyob rau lub tsaam thawj ua tug coj siv mej qhov political science, mej qhov background. Yog tas mej tub kawm political science no tab sis txhob kawm taag mej qhov degree, tau mej qhov degree tsum ca le opportunity nyob no lawm mej lug paab kuv qhov campaign, mej lug ua intern rua kuv, mej tsis nyam kuv los mej lug paab rua Nraim Thoj, mej tsis nyam Nraim Thoj hab kuv los mej paab rua Tswb Vwj, mej tsis nyam Tswb Vwj hab peb peb li tshuav npoo yaam peb muaj coob leej. Tsis txhob tas kawm tau tuav daim degree xwb, dhau tes peb daim degree science pluj moog lawm, kuv encourage mej moog kawm qhov minor ntxiv. Tsis tas ntawd xyoo tom ntej no, Senator Al Franken, that's why we need to support Senator Al Franken, yuav propose qhov refinancing student loans. Mej muaj mej tshuav student loan cov nqe na, mej refinance tau tuab yaam le mej lub tsev hab kom mej cov interest sab sab le thaum ub. Kuv xaav kom mej support Senator Al Franken peb txhaj tau qhov no. Tsis tas ntawd kuv tseem yuav saib hu kuv cov state no saib kuv ua puas tau ib qho bill le ntawd lug paab cuam pej xeem koob hwm suav dlawg hab. Rua cov kws tsis xaav moog kawm ntawv los hauj lwm tseem yuav muaj ntau na, hauj lwm tseem yuav muaj ntau tshaaj. Tab sis mej yuav tau siv mej lub dlaag lub zug, mej tseem yuav tau nyaj tshaaj yog mej txawj tsuag txuag hab txawj siv. Kuv yuav siv kuv lub dlaag lub zug hab tswv yim le ob lub xyoo tom ntej no kom mej nkaag tau rua cov hauj lwm kws tsim teb tsim chaw, khu choj khu kev tej ntawd. Yog tas mej paub khu choj khu kev, mej yog cov thaum twg mej tas mej pab ti pas thaum twg xwb, peb ntshai rua qhov mej yog cov tsis khu choj, mej tsis khu kev lawm peb tsis paub yuav moog twg. Peb yuav tsum coj peb cov tuab neeg siv zug moog kawm rua, txawm cov tsis nyam kawm ntawv tas yuav tau siv dlaag siv zug, kuv yuav siv zug kom mej nkaag tau rua cov hauj lwm no, tab sis yuav tsum yog mej mob sab xaav moog ua cov hauj lwm no hab. Xyoo tom ntej no kuv hab Commissioner Jim McDonough ib tseem yuav ua ib lub Eastside Job Fair. Lub Eastside Job Fair ntau ntau xyoo dhau lawm, tau ob xyoo dhau lawm, kuv tsuas has tas mej mus koom lub job fair no, mej mus koom lub job fair no, mej mus koom, tab sis xyoo no rua xyoo tom ntej kuv hab Commissioner ib yuav ua lub job fair. Lawv hnub nuav mej hu tus Foom Hawj Civic, Hmong American Civic Engagement. Lwm xyoo mej Foom Hawj Jim McDonough, Commissioner Jim McDonough Job Fair, Eastside Job Fair. Ok, so mej npaaj qhov no. Rua cov ntau tub lub, ua tsaug ntau kws mej tuaj. Kuv yuav saib ntsoov kom puab tsis sob moob mej cov nyaj kws puab cog lus tas puab yuav tag nrho tub lub rua mej siv. Kuv yuav saib ntsoov kom puab tuav twj ywm hov, tsis yog ntawd kuv tseem yuav thov kom nyaj ntxiv hab lug tsis yog ua tag nrho tub lub Saint Paul xwb, kom ua tag nrho lub tub lub rua Maplewood, ua tag nrho tub lub rua Brooklyn Park, ua rua qhov ntau qhov chaw hab ua rua tag cov npag le tab kuv twb has lug tiv lawm. Peb them se no yog peb teb peb chaw, peb yuav tsum tso peb puav pheej rua nuav hab peb txhaj le qaab sab nyob lub teb chaws nuav. Tsis yog tas peb them se peb tsis muaj peb chaw ua si. Qhov no yog qhov tseem ceeb peb yuav tsum tau ua. Tsis tas ntawd yog tas tau thaj taj nyob npas xwb tes yuav tau taj cov kab tob hab mej yuav tau organize na, cov kab tob mej yuav tau tuaj nrug kuv tham sai. Tsis tas ntawd los kuv taab kuv has kws ntawv xov xwm has tas nws nuav nag ncaus tsawg lawm. Kuv yog Moob hab kuv nyam noj qaj nag ncaus hab, nyam mus yos nag ncaus hab. Kuv paub tas lwm tus senator, state senator yuav tsis introduce qhov bill kws nag ncaus na, tab sis kuv yog Moob kuv yuav introduce qhov bill nag ncaus. Ok, kom peb muaj qhov nag ncaus tau ntxiv rau peb tua. Ok, qhov no yog lub hom phaj peb yog tom ntej. No yog qhov kws kuv yuav ua na, tab sis kuv ua tsis tau, kuv ua tsis tau. I cannot do this if you don't vote for my friends. If you don't have the majority, yog tas kuv cov phooj ywg tsis yeej, kuv txuj hauj lwm ob xyoos ntawd ne yooj yim tshaj plaws, kuv tsuas mus nyob puag tes, nyob saib ua tau tag tau lub tau tub lub tes puag tes, nyob saib ua tug peb thuam tas tes puag tes. It'll be an easy job for me if my friend doesn't win, right? I just sit there for 2 years. But I wanna work hard. I wanna work hard, so I want you to vote for my friends so that they can win and we can get more stuff for you. Pom tau tias muaj tib neeg tuaj koom lub koob tsheej no coob huj sim. Txuas ntxiv no kuv coj nej mus saib txog peb suab Hmoob tau mus nrog cov qhua tshwj xeeb sib tham txog hais tias lawv ne ho xav li cas rau li cas thiab. Hmo no yog ib hmo tseem ceeb ntawm peb Hmoob tuaj txhawb nqa peb tus Senator Foom Hawj uas nws tau pab peb tsoom Hmoob xws li ua kom tau ib tug pej thuam los rau xyoo 2015 yav tom ntej no. Qhov ntawd yog yuav khaws peb Hmoob li keeb kwm tej txiaj ntsim uas peb tau pab tsoom fwv Amelikas lub neej yav tag dhau los 15 xyoo thaum 61 75. Ib los kuv nug koj, koj yuav hais li cas nqua hu rau peb cov qub tub rog nyob rau lub xeev Minnesota los nyob rau lwm qhov, hais lus txhawb zog tias zaum no tus pej thuam yeej tshwm sim los lawm tiag tiag. Ib tsoom thawj thiab qub tub rog, kuv twb yeej hais ntau ntau rau nej sawv daws los lawm hais tias peb tuaj rau lub teb chaws no tau ze 40 xyoo lawm, peb yeej muaj ntau yam tshwm sim tiam sis nws tsis zoo li uas tus pej thuam yuav tshwm sim los rau 2015 no. Tus pej thuam no tsis yog sawv cev ntawm tub rog Duas Xab Phaub xwb, sawv cev ntawm peb Hmoob thiab peb tsoom qub tub rog uas tau ua ntsuag rog xyoo 61 75. Yog li no mas peb sawv daws Hmoob muaj feem xyuam tag nrho tib si kom sawv daws muab kev koom tes thiab xyoo 2015 no peb yuav ua ib lub koob tsheej loj li loj tau, kom sawv daws tuaj nrog peb saib peb xyuas thiab peb koom. Ib los pas tas Senator Foom Hawj kuv tau hais ib los tias kom nej cov qub tub rog ua lub siab ntev, tom qab tus pej thuam no tiav lawm nej yuav xav tau dab tsi los nws tseem yuav npaj siab rau nej no, qhov no koj yuav hais li cas rau cov qub tub rog nyob thoob plaws rau qhov txhia chaw? Raws li peb tau tham thiab peb lub hom phiaj mas yog tias peb ua qhov no dhau lawm peb tseem tshuav lwm yam yuav ua, yuav loj dua qhov no, tiam sis qhov ntawd yog kev npau suav xwb, cia ua saib puas yuav tau los tsis tau. Peb yeej nrog Al Franken tham muaj tham txaus lawm, nws yuav ua qhov ntawd rau peb thiab. Kuv coj peb mus nrog Txiaj Tswb Yaj sib tham peb los vim rau qhov tias nws kuj yog tus tau ib qho fund ntawm Senator Foom Hawj kuj tsim tsa kom muaj chaw ntaus tuaj lub nyob rau hauv nroog Ntxaib no. Peb pom tau hais tias Senator Foom Hawj sib siv zog zaum no yog thawj zaug ntawm Hmoob tau lub chaw ntaus tuaj lub, zoo siab tau ntsib koj thiab. Ua li, zoo siab thiab ua tsaug rau suab Hmoob na. Kuv yog uas Txiaj Tswb xeem Yaj uas tuav uas koom haum tuaj lub nyob rau xeev Minnesota no. Kuv zoo siab kuv rov qab tuaj ntsib nej cov niam ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev. Kuv zoo siab hais tias zaum no peb rov qab tuaj uas ntsib Senator Foom Hawj. Qhov ntawd yog ua rau uas Senator Foom Hawj mas nws yog ib tug uas nim no nws pab rau peb, yuav ua lub tshav tub lub pub rau peb. Ces tam sim no ces tej zaum lub uas 2014, 2015 no tuaj ces nws ua rau peb na. Ces qhov no lawv twb npaj tau tas rau peb lawm, ces cov information kuv muab tas rau lawv lawm. Ces thaum tas rau lawv lawm ces lawv yuav ua qhov uas lub tshav no rau peb lawm xwb. Ib los kuv yuav nug koj hais nqua hu li cas rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv nroog Ntxaib no hais tias zaum no nej tau lub tshav ntaus tuaj lub tiag tiag lawm kom cov nyob tom vaj tom tsev los npov siab txog txaus lwm leej lwm yav tom ntej. Zoo siab na, yog nug txog qhov no lawm kuv zoo siab teb hais tias cov niam txiv nej nyob tom vaj tom tsev, thov kom nej tso nej cov me tub me nyuam tuaj kawm thiab tuaj xyaum peb tub lub Hmoob, vim peb tsis muaj txuj ci. Tub lub yog peb ib yam uas txuj ci uas peb khaws tau ntawm peb Hmoob xwb. Es qhov no qhia rau nej ua niam ua txiv, yog hais tias peb tau lub neej lawm ces peb yuav try to nrhiav kom tau cov neeg los qhia rau nej es kom nim no cov me tub me nyuam lawv kawm txawj lawm yav tom ntej es nim no thiaj li Hmoob txuj ci tub lub thiaj tsis poob na. Koj puas xav hais tias tub lub zoo li ib hoob ntawd yuav tau kawm, yuav tau qhia tej cov me nyuam yaus thiaj li paub thiab paub ntaus thiab? Tub lub ces yeej yog yooj yim tsis zoo li kawm ntawv. Yog hais tias koj txawj txawb thiab koj txawj kauv lawm ces qhov ntawd yog qhov uas koj txawj thiab koj, yus nyob ib yam li hais tias yus yuav yus tus poj niam los yus yeej txawj nrog pw na. Tiam sis tub lub ces yog koj mus xyaum ces koj yim xyaum los koj yeej ntaus tau ib yam nkaus thiab xwb os. How excited are you? And I know that it's almost time for elections. And can you tell us how do you feel? I'm very, very excited. As of right now, it's 18 more days to the election. And after running for this office for over a year, I know that the end is in sight. I'm also excited because this is a real opportunity. This is the only statewide office with no incumbent. It's totally open. And so this is a real opportunity. And the office I'm running for, Secretary of State, is all about openness and inclusion and making sure that we protect the right to vote. That's very important to everyone, no matter what issue we care about the most, education or health care or jobs, the right to vote really dictates so much of what we can do in those areas. So I'm for open access and more opportunity for voting. Oh, that's good. And do you have any last comments to the Hmong community? Yes, I cannot thank the Hmong community enough for the warm welcome I've received over the last year of this campaign, and I am so honored to have so much support in the community from people like Senator Foung Hawj, and from Uncle Charles and so many others who have really given me great advice and great counsel, and I'm just so honored and blessed for that support. Thank you. Seeing that the election is coming up in 18 days, do you have anything or any comments towards the Hmong community? Well, I hope that the Hmong American community votes. It's very, very important, and that they exercise that right to vote, because it really shapes what happens in our communities and our state, because different people have different things that they want to do. And I hope that we can make sure we continue to try to meet the needs of our people and in the Hmong community as well. Senator Foung Hawj, kuv zoo siab kawg nkaus thiab pom tau tias hmo no cov neeg tuaj rau lub event no coob kawg nkaus thiab koj kuj hais tau tias lus txhawj zog nkaus xwb, xav li cas xwb? Ua rau kuv tsis paub xav li hab, rau qhov kuv tsuas yog ua pej xeem cov hauj lwm xwb, tab sis kuj suav tau tias pej xeem kuj hlub txug kuv hab, kuj fwm txug kuv tas kuv tej dlej num no tseem ceeb hab. Mus ntsis zoo li puab has check and balance no mas, qhov tod los tas koj ua tau hauj lwm zoo lawm, peb nyuj nyuam koj peb txhaj li tuaj puv tsev nkaus tej no, ua rau yawg xav no yeej zoo sab, zoo sab txug qhov yuav lug kua muag hab os. Ib los uas cov niam txiv tuaj qhov no lawv kuj xauj pom hais tias koj tsim tau tej yam rau cov niam txiv, lawv laj tau qhov no tas lawv twb xav kom koj pab rau ib txoj hauj lwm ntxiv thiab. Thaum kawg no koj yuav hais nqua hu li cas rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob hauv nroog Ntxaib no? Kuv tsuas xav nqua hu kom suav dlawg moog pov ntawv rau lub 11 hli ntuj vas thib 4 no. Cov kws tsis khoom los moog pov ua ntej los tau, tam sim no mej moog pov tim mej City Hall, county, lub tsis county building, mej moog pov tid ua ntej los tau, tab sis yog tas mej yuav tog rau hnub xub thaib los lub 11 hli ntuj vas thib 4 es mej pov rau kuv cov phooj ywg Democrat. Peb kas moos tes zoo nkaus ib paab kis las, tes peb tsis xaav kuas peb paab kis las tsawg tshaaj paab tod, yog paab tod coob dlua peb, peb swb lawm. Tes peb txwv tas puas taab kuv tub has kuv cov phaj has txug kev kawm ntawv, laag lus, kuv has txug kws health care, kuv has txug vaaj tse kuas zoo rua peb cov tuab neeg. Tab sis yog tas mej tsis paab kuv cov nab kis las, kuv cov nab kis las ib yaam li cov pas na, 12 leej xwb rua 9 leeg xwb na. No kuv yog 9 leeg tes kuv tsis tau lwm na, kuv Xav kom kuv team yog 12 leeg hab kuv team kom 20 leej xwb, tug 12 leeg los 20 leej xwb, tug 9 leeg na. Ces peb muaj chance yuav yeej, muaj chance kws peb xav paab tau pej xeem foob fwm, peb xav muab tau mej cov ntshe cov rov qaab yuav paab mej tsim nyog. Ces ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Ua tsaug ntau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov tshua txhua txhua tus, qhov nej nyuam qhuav pom tas los ntawd yog lub koob tsheej tshwm sim rau Senator Foom Hawj los nthuav txog thiab qhia txog nws tej dej num nws tau ua tiav yav tas dhau los, thiab nws lub tswv yim yuav ua rau yav tom ntej thiab. Kuv yog Richard Vam Lwm Vaj, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.